Pernah dengar air terjun yang katanya bikin awet muda? Inilah air terjun Sedudo, ikon wisata alam Kabupaten Nganjuk di lereng Gunung Wilis. Air terjun setinggi 105 meter ini menawarkan udara sejuk, panorama hijau, dan suasana yang bikin pikiran langsung adem. Bukan cuma soal alamnya, Sedudo juga terkenal dengan mitos dan tradisi siraman Sedudo yang digelar setiap bulan Suro. Datang ke sini bukan sekadar liburan, tapi juga merasakan alam, budaya, dan cerita yang hidup sampai sekarang.